Тӗп хулара ҫурт картишӗсене тирпейлекенсене укҫан хавхалантарасси йӑлара. Паллӑ ӗнтӗ, вӗсен ӗҫӗ уйрӑмах хӗлле йывӑрланать. Чи тӑрӑшуллисене кашни уйӑхра палӑртаҫҫӗ. Мускав районӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Конкурса дворниксем сакӑр управляющи компанирен хутшӑннӑ. Вӗсен ӗҫне комисси хакланӑ хыҫҫӑн виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗне палӑртнӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑна ҫуртсене пӑхса тӑракан НИДИ пӗрлешӳри Галина Крашенинникова тивӗҫрӗ. Озон компанире тӑрӑшакан Регина Романова иккӗмӗш пулчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнчи чи лайӑх дворник ята вара Мирный пӗрре компанире вӑй хуракан Светлана Семенова тивӗҫрӗ. Вӗсене укҫан хавхалантарасси ҫинчен калакан сертификатсем пачӗҫ. Вырӑнӗсене кура 5, 10 тата 15 пиншер тенкӗ. Светлана Семенова ҫӗнтерӳҫӗ виҫӗ ҫурта тирпейлесе тӑрать. Ҫав ҫӑмӑл мар ӗҫре вӑл 20 ҫул. Унӑн кунӗ ир-ирех пуҫланать. Юр нумай ҫунӑ чухне виҫҫӗрех ӗҫе пикенни те пулать. Ҫынсем тӑрса тухиччен картиш таса та тирпейлӗ пултӑр тет. Ӑна ырӑ сӑмах калани, ӗҫне хаклани кӑмӑлне ҫӗклет. Паян маншӑн питӗ савӑнӑҫ. Нумай ҫул ӗҫленипе ҫак мӗне конкурса эпӗ илтӗм. Лайӑх тасатнипе, лайӑх ӗҫленипе мана эп ӗҫлекен ҫурт ҫуртра жительсем ман питӗ лайӑх ҫынсем, тоже мухтаҫҫӗ, лайӑх. Вӗсем мана хӑш даже пулӑшаҫ юр хыркалама. Питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ эп ӗҫлекен ҫуртра. Укҫапа тивӗҫлеттерни кӑнах мар, мана самое главное, что эп ҫак конкурса ӗҫлесе пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Вӑл ҫавӑн укҫаран хаклӑрах ҫавӑ мана. Светлана ӗҫне пуҫлӑхсем те хаклаҫҫӗ. Яваплӑхӗшӗн, тирпейлӗхӗшӗн тата тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн. Йывӑр пулсан та вӗсем все равно тӑрӑшаҫҫӗ-ҫке. Тухаҫ. Вӑл ака ку япала ӗнтӗ вӑл ҫак награждать туни питӗ вӑйлӑ стимул пуль тепе вӗсене. Эп ӗнтӗ шутланӑ тӑрӑх вӑл тата вӑйлӑрах ӗҫлет пуль. Пире пӑртак мухтасан тата вӑй-хал кӗрет. Прям кӑкӑр сарӑлать, ӗҫлес килсе тӑрать. Ҫав туйӑм, наверное, халь Светлана, ман дворник ӗнтӗ, вӑл уже 20 ҫул ӗҫлет тет-ха вӑл пӗрле. Пӗр мӗнле предприятине создавать тунӑ пӗрлех. Вот ҫав кунтанпа эпир пӗрле ӗҫлетпӗр унпа. И нихҫан та ҫиленмест. Вот тепӗшне калан, кана тумалла, кана тумалла. Вӑл аха тет те, катте тӑвать. Ирех тухать, ӗҫлет. И халӑхӗ те уншӑн вот ӑна юратать домра. Вӑл икӗ дом, виҫӗ дом убирать тӑвать. Ку конкурса Шупашкарта 2015-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗччен иртет. Чи тӑрӑшуллӑ дворниксене кашни уйӑхра укҫан преми парса хавхалантараҫҫӗ. Конкурс тӗллевӗ – шӑпах рабочи профессийӗсен сумне ӳстересси. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Диана Иванова, Игорь Ульянов.